toom dän Gloowen fodren un toom wausen. Nä, daut es een bät mea. Wow. Wäa es jekomen toom nich wausen? Ah, dan haft kjeena Haunt opp. Andreas. Ah. Ekj well noch mol froagen. Wäa es jekomen toom wausen? Es soo. Daut es väl schmacka. Wäajens, wan wie bräakjen, em Gloowen wausen, bräakjen jeft et kjeen nich. Weetst du, waut jie dan doonen, wan jie platt strakjen? Dan roll wie äwa Rausch. Daut jeft kjeen bräakjen. Daut jeft kjeen aunhoolen nich. Entwäda du waust, ooda du deist oppbäakjen. Soo, freit mie sea, daut jie met soone Enstalunk jekomen sent, to wausen vondoag. Wiels wie haben een sea wundaboaret Wuat vondoag. Un daut Thema, daut es: Sto opp un sie nich mea de Selfstbejaumada. Bejauma die nich mea selfst. Un wie woaren dan uk noch een, meist woat een Bibel läsen von disen Tekst. Oba wan de Pastor mie fruach, aus ekj daut Thema wull brinjen, ooda aus ekj een Thema wull brinjen, dan wull ekj dreemol daut väanämen un sajen: "Ekj hab nich een Wuat." Un ekj haud dän Heiljen Jeist noch jefroacht, aus ekj een Wuat wudd haben. Daut wia dan aul een Moonat trigj, fa dän spaunischen Gottesdeenst. Un dan opp eemol docht ekj mie soo, ekj wudd een bät schriewen dan. Un dan haud ekj äwa dän Heiljen Jeist aul jefroacht, aus hee mie wudd een Wuat jäwen. Un dan neem ekj mien Phone un dan schreef ekj een Wuat. Víctima. Ekj see soo väl Menschen, waut sikj selfst bejaumren. Rannen rom un sent, bejaumren sikj bloos selfst. Väle dee grunzen un sajen, jo, see woaren extrem finjen waut aun, waut selfst bejaumren. Un ekj frei mie eejentlich, daut ekj hia kunn vondoag dit metdeelen, met junt uk. Un besonda no de Bootschoft von Sindach, waut Abram haud, woo hee daut erkjläad, to waut wie jemoakt sent. Un daut wie jemoakt sent, daut extra fa daut Gott well en ons läwen. Soo, un wie haben hia eene Jeschicht von Johanes 5, Johanes 5, Varsch 1 bat 11. Ekj well daut läsen. Aus dit äwa wia, hauden de Juden een Fast. Un Jesus jinkj uk no Jerusalem, doa en Jerusalem. Es dicht biem Schopspoat een Wota, daut heet en Hebräisch Betesda, ooda waut Betesda jenant woat. Aun daut Wota sent fief Schautendäakja. Hia lagen een Scheef Kranke, Blinje, Jelämde un sikj vebrukte feelde Menschen. Vebrukt feelde Menschen. Dee doa luaden, daut daut Wota sikj bewäajen sull. Een Enjel kjeem emma wada no eene jewesse Tiet rauf un bewäajd daut Wota. Wäa dan daut ieeschte nenstieech, wan sikj daut Wota bewäajd, wort jesunt von siene Krankheit. Nu wia doa een Maun, dee doa aul 38 Joa krank jewast wia. Aus Jesus dän doa lijen sach un enwort, daut hee aul soo lang jeläajen haud, fruach hee am: "West du jesunt woaren?" De kranka Maun säd to am: "Herr, ekj hab kjeen Mensch, dee mie en daut Wota nenhalpt, wan sikj daut Wota bewäacht. Un bat ekj kom, sticht emma een aundra ver mie nen." Jesus säd to am: "Sto opp, nemm dien Bad un go." De Maun wia plazlich jesunt, neem sien Bad un jinkj, un daut passieed aum Sabat. Dan säden de Juden to däm, dee jesunt jeworden wia: "Daut es vondoag Sabat, daut es nich rajcht, daut du dien Bad drajchst." Hee säd to am: "Dee, dee mie jesunt muak, säd to mie: 'Nemm dien Bad un go.'" Soo, wuarom, un de Juden hauden daut to dee Tiet soo, vondoag dän Dach uk noch, daut du soo weinich aus mäajlich droagen deist aum Sabat. En Israel hauden see soogoa soone Väastäla en dise Jebieda, en dise Huachhiesa, dee deit bie jieda Stock eemol stell hoolen aum Sabat. Om daut du nich dän Knoop brukst drekjen aum Sabat. Soo, daut es too väl. Soo, deswäajen wort am daut hia väajehäft. Nich daut hee jesunt jeworden wia, ooda veleicht daut bediet, waut passieet wia, krakjt. Oba wan hee sien Bad druach, daut wia soo schlemm. Un dee wullen leewa seenen, daut dee doa noch lenja krank lach aus dise eene Sach. Wan daut wia uk wichtich, daut Bad droagen ooda nich. Oba daut Thema jeit hia om foljendet. Waut fruach Jesus dän Kranken? Wanea woascht du jesunt woaren? Ooda waut fruach hee am? Hee fruach am, aus hee jesunt woaren wull. Dän achten Varsch, sasta. Woascht du jesunt woaren? De kranka Maun säd: Jo, secha well ekj jesunt woaren. Nä, dee säd: Hia es kjeena, waut mie kaun nenhalpen, wan daut Wota sikj bewäacht. Soo, hee wia sikj nich mol secha, aus hee wull jesunt woaren. Un foaken betracht wie ons krakjt met daut. Wan Jesus ons frajcht, aus wie wellen jesunt woaren ooda aus wie wellen wausen, dan saj wie veleicht: Na jo, ekj wudd jieren, oba jan well ekj nich doonen un daut well ekj nich doonen, daut hee. Un dis Maun, dee wia aul 38 Joa, waut hee leet. Tim, disen Moment, de Sorte luren. Hee leet, hee leet un hee leet. Hee wia soo aus een tipo de rey del estanque, des Bethesda, bie daut Wota. Wan doa eena kjeem un dan, wan dee wull jeheelt sennen, dan fruach hee: Wäa deit daut? Wäa bosich jeit daut väa wajch? Na, froag dän doa, waut aul 38 Joa leet. Dee woat die sajen, wäa bosich daut jeit. Kjenn wie ons met väastalen, dän Wajch. Soo, dan must dee een Ticket jäwen, soo woo dee aunkomen. No, daut steit goanich jeschräwen, nich. Oba emmahan 38 Joa luren doa, daut saul nich sea Moot moaken, nich? Daut es nich sea hopninjsvoll. Soo, hee haud sikj doa aul jewant, dit Läwen. Ekj sie mie nich secha, no de Auntwuat no, waut hee jeef, sie mie nich secha, aus hee wull jesunt woaren. Hee wudd sikj daut, na jo, ekj weet nich, es nich jescheit. Hee sajcht nich nä, uk nich jo. Un et es, oba hee leet. Un soo luren wie foaken no Sachen. Dan sent wie irjentwua en eene Situation un dan luren wie. Un dan luren wie, un dan luren wie. Un enne Städ mol prachren ooda froagen ooda Rot sieekjen, daut wie doa rutkomen ut dise Situation. Wie luren veleicht, daut de Pastor kjemt: Pastor, saj mol, waut saul ekj met mien Läwen doonen? Doa es de Pastor, jleew ekj, nich doa, om die sajen, waut du saust doonen. Wan meistens, wan de Pastor die een Rot jeft, wan dee sajcht, du saust schaufen gonen, wan du eene groote Schult hast. Na jo, oba daut Läwen es nich soo maklich hia. Ekj well nich soo sea schaufen. Na un? Woascht du dan noch lenja luren, no disen golpe de suerte, ooda disen, woo sajcht de Suerte, Jlekj, no disen Jlekj? Ekj räd mol met eenen Maun un sajcht hee, hee wia emma met een Boagen enne Kolonie jefoaren un haud to Kaunt jekjikjt. Opp eemol wudd een Sak Jelt lijen, dan wudd hee rikj sennen, nich? Un soo jeit ons daut foaken. No disen golpe de suerte luren wie. Un enne Städ schaufen gonen. Un daut es noch een Dinkj, wie motten de Realität ooda de Werkjlichkjeit aunseenen, nich? Wie motten dee bekjikjen. Vondoag, to waut best du jekomen? toom dän Stool woam hoolen, toom hia luren, daut hia opp eemol woat een Golpe de Suerte sennen? Ooda to waut kjemst du jieda Sindach to Kjoakj? Äwent, wie haben hia väle niee Jast vondoag, von Campo Grande un von San Ramon un, na, veleicht nich aules niee Jast, oba von wiet un breet. Un wie freien ons, daut jie jekomen sent. Oba vondoag well wie eene Entscheidunk träfen, nich bloos komen om no disen Golpe de Suerte hia to kjrieen. Vondoag well wie eene Entscheidunk träfen, toom wausen. Wiels daut jeft aul jenuach Kjoakjen, waut veleicht bloos, wua dee die toch loten. Ekj räd met Johan Wieb un säd, es veleicht een bät privat, oba daut es nich dän Johan Wieb, waut jie kjanen, aulsoo tranquilo. Dee säd, am wort een bät to Sied jeschowen, wan dee Gow, waut hee haud. Ooda een bät waut, nich krakjt met dise Wieed. Oba vondoag well wie aula een Schrett moaken, toom dee Gow deenen, waut jie haben. Wiels wie wellen nich nom Jesecht kjikjen, ooda nom Foatich, waut du hast, ooda soo, oba wie wellen aulem fodren vondoag een Schrett wajch von diene Sachen, wua du die bejaumren deist. Wiels daut jeft sea väl. Ekj toom Biespel kaun sajen, mie beschuldigen see mol met Stälen. Un ekj hab schrakjlich jekjamft doamet. Mie deed daut sea wee. Un väle aundre Sachen uk. Dan motst du doa rut wausen. Daut diat Joaren, bat dee, wan dee Soton, ooda dan hia steit daut soo väl, daut dee die daut emma wada beschuldigen, bat de Soton sajcht, daut stemt. Un dan fangst du daut aun to jleewen. Un dan hia opp de Bühne oppkomen, toom daut Wuat Gottes metdeelen, daut es sea schwoa. Un daut jeit äwa Livestream. Un dan denkjst du soo, na jo, aul miene Fäla. Dee woaren de Menschen nu aula, dee Menschen woaren mie aula seenen, waut daut weeten von de Jeschicht. Un von jane Jeschicht. Un von dee Jeschicht. Oba, weetst du waut, wan wie wellen wausen em Gloowen, dan mott wie dise Sachen aufsajen. Dan mott wie ons opphieren met ons selfst beschuldigen. Ekj kunn veleicht sajen, na jo, ekj hab mie väaje Wäakj jesträden met miene Fru. Deswäajen kaun ekj mie nich reed moaken. Na, ekj hab mie nich jesträden met miene Fru väaje Wäakj. No. Oba daut es, waut de Soton brukt, om die väahäwen. Aul siene Sachen. Daut jeft een gaunz, gaunzen Striet. Un du wundasch die foaken, wuarom es miene Ehe nich bäta? Ooda wuarom kjenn wie nich wausen? Wuarom strieden wie ons soo foaken? Sieekjst du no eene Leesunk? Ooda best du tofräd, wua du best? Lichst du doa em Melkklompen un luascht, daut de Golpe de Suerte woat die beschedden? Ooda best du die, ooda jankat die werkjlich ut dise Situation rut? Stal die väa, hia es een gaunz groota Klompen Mel, es een bät eene Oat von eene Gauss en Santa Cruz, doa wua aul de Gaussjunges sent. Daut es doa voll Mel. Hast een Kjast jemoakt von schwiensche Wausch. Drinkjt nich soo goot. Jo, oba ekj hab nich bätret jekjräajen. Daut es goot soo. Ooda ekj hab eene Ehe, waut sea trubbelt. Aquí vamos. No Help sieekjen, weet ekj nich. Onse Ehe wia mol gaunz kaputt. 10 Joa trigj. Un wan ekj nich no Help jesocht haud, dan wia dee veleicht aul, existieed dee aul nich mea. Oba ekj must mie sea aunstrenjen, om daut dise Ehe kunn jeheelt woaren. Wan de Soton, dee brukt siene Sachen, waut et sennen mach, dan haft hee die daut emma wada väa. No, du best, du best sea schlajcht jewast. Un daut jeit dän jraslich scheen. Sea scheen jeit dän daut. Aulahaunt die väahäwen. Daut es daut. Daut es däm sien Jereep. Dan feelen wie ons schweensch, ons onwieedich. No, ekj nich. Jana jo, oba ekj nich. Daut es to seenen. Benjamin, dee haft kjeene Vesieekjungen nich. Dee kaun hia soo prädjen. Ooda Andreas, dee see dee niemols nich met Vesieekjungen. Dee es wieedich, däm hia bowen prädjen. Daut sent aules Läajes, waut de Soton die em Kopp nenn vuschelt. Wan wie Jesus sajcht, wäa jleewen woat aun sien Wuat, dan daut woa wie seenen. Woo woa wie daut seenen? Wie woaren Henj opphäwen, wie woaren äwa Kranke bäden. Un dee Menschen, wua jie daut seenen, daut dee jleewen aun sien Wuat. Un dee Menschen, wua jie daut seenen, daut dee jleewen, waut sien Wuat sajcht. Ekj kaun uk nich hia soo väl prädjen. Ekj sie nich mol bestädicht vom Prädja. Wiet auf doavon. Oba ekj kaun daut uk nich hia soo väl. Oba wan wie ons fellen loten vom Heiljen Jeist, dan woa jie wundren, waut jie aules kjennen. Dan woa jie staunen, waut jie aules emstaund brinjen. Dan hab jie Krauft. Wie wieren jistren bie een Heim un hauden dan eene Jebädstiet bie ons un dan fuaren wie no daut Heim, dee wullen Jebäd haben. Un während dise Jebädstiet kjrieech Albert een Bilt, woo doa eene Wund wia, ekj soo. Un hee räd daut noch mol aun. Un wie aula ons rolden de Tronen. Wiels wie wisten, daut daut rajcht wia. Wie hauden Albert daut nich vetalt. Un daut wia soo wundaboa to seenen, woo Gott doa heelen deed. Wie saulden de Famielje. Un dise Wund, dee wort jeheelt. Dee wia groot op, wia to seenen, woo dise Fru daut aunneem. Un daut wia to seenen aun äa Jesecht, woo dee jeheelt wia. Daut wia von Diesta bat Dach Unjascheet. Daut wia soon groota Unjascheet. Wie hauden eene wundaboare Reis no Brasil. Wie fuaren, dän ieeschten Dach fuaren wie no Manfred opp, to Meddach, wia soo wundaboa. Lieeden ons doa Plautdietsch räden, soo aus hee rät. Soo Albert kaun nich dee Sort Plautdietsch. Un daut jinkj wundaboa. Daut wia aules jrein un soo schmocke Beem, soo Bambu, waut äwa dän Wajch, doa wia soon Tunnel derch, aules jrein, niea Asphalt, aun de Kaunt wia daut soo hügelig, aules schmock jrein, wiels daut es doa meist emma jrein. Räajent meist emma. Wan et sea dreech es, daut es een Moonat onen Räajen. Ekj säd, bat hia soo wia Adam Eva jewast. Dit wia daut Paradies, wua de Bibel von rät. Näakjsten Dach fuaren wie no Mäa, daut wia bloos wundaboa, perfekt. Een reede Tomat haud wie dan no däm, oba haud sikj dan jelieet, reed to moaken, toom no de Playa foaren. Näakjsten Dach fuaren wie no de Stroom Jardines, wua de Bloomen sent. Een poa Stekj. Soo wundaboa. Aules soo perfekt. Un wie trafen aules wundaboare Menschen aun. Wie haben nich mol een Real jebrukt fa een Taxi. Woo wundaboa. Es daut nich een Poat von Paradies? Es ons sea, sea billich jekomen, de Reis. Un wie hauden jieda Owent een Evento bie de Kjoakj. Wie fuaren uk aundre Kjoakjen besieekjen. Un wie sagen, woo de Menschen jesäajent worden, dee worden beschett vom Heiljen Jeist, von Heilunk un von daut Hoat wort jeheelt. Oba weet jie waut? Hia es een Oba. De negative Sied well ekj vetalen. Et jeft kjeene negative Sied, et es eene korte Tiet. Oba daut Wundaboare, waut wie erläwen kjennen, daut es dit, wan du seenen kaust, soo aus dise Fru jistren jeheelt wort. Dan sitst du de Frucht, waut du jedonen hast. Dan sitst du dän Säajen, nich bloos opp dise Famielje, oba uk opp die, wan du best jehuarsom jewast. Soo aus Jesus sajcht, waut wie doonen sellen, ooda waut siene Jinja woaren doonen, wan dee jleewen. Un välmols bliew wie, sent wie faustjedreit em Läwen. Un wie weeten nich wuarom, woo daut wieda saul. Oba een Detail es, daut wie väl stella bäden, aus waut de Soton räden deit. Kjennen wie veleicht nich hieren krakjt, waut de Soton sajcht. Oba wie motten lieren, Autorität to nämen em Läwen. Wan wie met waut to kjamfen haben, dan mott wie sajen: "Rut, Soton!" Wan de Soton, dee es aufjeschämt. Dee haft jrods een Kjint veloaren un dan well dee noch daut näakjste. Un dan well dee daut näakjste. Un soo jeit daut wieda. Dee well de gaunze Famielje well dee wajchstälen. Es de Maun jestorwen. Un dan vestonen de Kjinja nich, wuarom de Voda wajch es. Ooda de Fru jestorwen. Un dan vestonen dee nich, wuarom de Mutta wajch es. Un dan denkjen dee sikj bloos: "Nu mach ekj mie daut Läwen nämen, nu es daut Läwen to Enj." De Soton haft daut jejlikjt, eenen von de Famielje to nämen. Dee woat meist waut fresch, wan du daut toolatst, wan du doa nich met oabeiden deist. Un daut blift nich bloos doa. Wan du eejne Trubbels hast, dan fangt dee doa aun, dan strieden jie, wan de Kjinja groot sent, dee gonen vom Hus, bloos wan see wellen von Tus sennen. De Soton haft waut aunjefongen, dän jlikjt daut. De Elren, dee moaken nich eene rajchte Entscheidunk. Un de Kjinja gonen von Hus. Hee well bloos noch Tus, von Tus. Soo väl hieet maun daut. Junges rannen von Tus wajch. Wan see daut Tus nich scheen. Wan de Vodasch, dee nämen sea foaken weinich Responsabilität. Soo aus Adam deed. Wan Adam un Eva jesindicht hauden, wuarom fruach Gott Eva daut ieeschte: "Waut hast du jedonen?" Kaun mie daut wäa sajen? Wuarom fruach Gott Eva daut ieeschte? Daut wia Adam? Ah, okay. Du kjanst de Bibelstäd, jo. Dee fruach Adam daut ieeschte. Oba wäa haud daut ieeschte jesindicht? Adam. Wuarom? Dee haud nich no Eva oppjepaust. Oba dän Akt haud Eva ieescht jedonen. Horcht sea too, Mana. Hia es een sea wichtjet Wuat fa junt. Wan june Kjinja nich lieren von Wuat Gottes von kjlien aun. Diene Fru haft veleicht sikj doa nich om jekjemmat. Wäm jleefst du, woat Gott froagen? Dee woat dän Voda froagen. Dee woat nich diene Fru froagen. Dee woat sajen: "Abram, waut es loos? Wuarom läft dien Jung opp de Gauss?" Dee woat nich Elena froagen. See, von Aunfank aun seenen wie de Jeschicht, daut de Mana haben de Responsabilität en de Famielje. Un foaken ranen de Mana met Sichten rom. Met, na jo, veschiedenste. Jeft eene gaunze Striep. Oba emma wada woat Gott dän Maun froagen: Waut hast du jedonen? Ooda waut hast du nich jedonen? Dis Maun lach 38 Joa un luad. Well wie nich uk soo lang luaren, bat doa woat een Golt bie de Soarte komen? Wie haben de Veauntwuatunk, nich de Frues em Heim. Kloa, dee sent de Städ, dee sent de oabeiden met, aules. Oba Gott woat nich de Fru daut ieeschte froagen. Gott woat dän Maun daut froagen. Vondoag well wie eene Entscheidunk träfen. Nich mea ons selfst bejaumren. Ekj weet, daut jeft jreslich väl Uasoaken, wuarom de Maun nich wudd ons Morjes aum Desch bäden, toom Biespel. Dee wudd nich de Kjinjajeschicht läsen, ekj kaun uk, ooda dee wudd nich met de Kjinja bäden, dee wudd nich de Henj oppläajen opp de Kjinja un dän Schutz äwaspräakjen, ekj kaun uk fa de Kjinja. Wan ekj feed mie nich doonen, ooda daut kaun de Fru doonen, et cetera, et cetera. Soo wieda un soo wieda. Oba daut es dän Maun siene Oppgow. Ekj weet, daut es een sea hunjschet Wuat vondoag. Haud sikj nich sult de Haunt opphäwen. Oba wie wellen wausen, dan mott wie Entscheidungen träfen. Krakjt soo aus Zinkisch sajcht. Wie motten eene Entscheidunk träfen. Onen eene Entscheidunk träfen, woa wie niemols nich wieda gonen. Dan sajchst du veleicht, ekj vesto nuscht to doonen. Weetst waut, wan du niemols waut doonen woascht, woascht du niemols nich lieren, woascht niemols nich wausen. Du motst wua aunfangen, om daut du morjen mea doonen kaust. Un daut du näakjste Wäakj mea doonen kaust. Woo kjrie dee Muskjlen, waut en Gymnasio soo groote Muskjlen haben? Dee gonen eemol, tweemol nom Gymnasio un häwen de schwoaste Jewichte opp. Foadich. Nich soo? Un krakjt soo es daut met daut Jeistliche. Du kaust nich vondoag aunfangen un läsen daut gaunz derch un woascht daut vestonen. Du fangst met een Thema aun, studieescht daut, brinjst daut väa un dan jeist du wieda. Du deist veleicht diene Kjinja Henj oppläajen, ekjswann kaust du nom Noba gonen, ekjswann kaust du wieda gonen. Aules opp eemol schauft nich. Een Baby woat nich dän ieeschten Dach Churrasco äten, soo aus wie doonen. Dee woat met Malkj aunfangen. Sent wie reed, om eene Entscheidunk to träfen? Well wie wausen? Well wie wausen? Froag daut en die. Well wie wausen? Ekj weet, daut es sea framd. Sachen doonen, aus Henj opphäwen. Oba wan du dit nich woascht aunfangen to praktisieren, dan woascht du emma wada trigjbakjen. Woascht du emma wada enschlopen. Soo aus ieescht een Brooda säd to mie. Hee haud Trubbel met enschlopen. Soo, de Rot fa daut es, waut Johan ieescht säd to mie, daut es, aunfangen, een Staup rut to nämen. Aunfangen, Sachen to doonen. Dan woat die feels. Wan du een Trubbel jemoakt hast, dan riem daut opp. Dan go wieda. Dan dee wada eene Sach em Jeistlichen. Dan woascht du opp eemol muskelje Oarms kjrieen, muskelje Been. Välmols jleew wie, waut wie gaunz dol sent, waut aules twei es. Dan drinkj wie un drinkj wie un Fru haft aul foaken jesajcht, du saust mol opphieren. Un du ignorieescht daut bloos. Opp eemol es de Fru fuat, wajch. Un dan best du twei, dan best du doot. Oba dan motst du drinkjen, wan du aules veloaren hast. Un soo jeit et wieda un wieda. Oba nich aule. Kaust daut Bilt dan strolen von daut latste Bilt. Oba nich aule. Luren, bat daut aula twei es, aula to lot es. Un wie, wan wie Fäla jemoakt haben, wie kjennen trigj nom Voda komen. Emma. Un dan kjenn wie aunfangen. Wan wie Dinja oajch jedonen haben, dan kjenn wie nom Voda komen, wiels hee es emma, hee es emma op. Bie am es emma Frieheit. Well uk nich wachten soo lang aus waut hee em Schwienhock to lijen kjemt. Well nich wachten soo lang. Well ver daut. Un wan wie wachten bat soo lang, dan haben wie aulahaunt Trubbels. Dan sent onse Breeda ons doll. Siene Breeda wieren jrasich doll äwa am, daut hee soo väl kjrieech vom Voda. Well ver daut et soo schwoa es un soo wiet unjen es met ons Läwen. Ver daut wie em Schwienhock to lijen komen. Well nich ons to Jewanheit moaken, dit Schwienhock, wua väle bennen lijen. Well nich ons to Jewanheit moaken fa daut. Dise Kjoakj haft eene Profezeiunk, daut väle Mennoniten woaren hia komen no Gott sieekjen. Oba wan wie daut wellen halpen to erfellen, dan mott wie aunfangen, een Schrett rut to nämen. Dan mott wie aunfangen, Sachen to doonen. Wan wie bloos komen toom hia soo de Sette woam hoolen, woat daut nich passieren. De Soton well daut uk nich. Dee well uk nich, daut du enne Bibelstund aunleist. Oba Gott well daut. Well vondoag eene Entscheidunk moaken, een Staup rut to nämen. Un dan woa du die feelst vondoag. Wan du veleicht noch eene Sind hast, dan saj dee auf. Dan saj dee vondoag fresch auf, wan du dee aul dusentmol hast aufjesajcht. Fresch aufsajen. Jeff nich opp. Sea väl passieet daut. Ekj hab soo foaken vesocht, ekj sie emma wada jefollen. Vesieekj fresch. Wiels foaken hab wie aul soo väl de Sind fresch jedonen, fang wie ons aun selfst to beschuljen. No, ekj wull bloos mea Jelt nenlajen, ekj wull bloos mea deenen enne Kjoakj, ekj wull bloos mea Menschen besieekjen. Un dan vespräakj ekj Gott wada, ekj woa Klock 5 zemorjes oppstonen toom Bibel läsen. Woa dee gaunz derchläsen von dit Joa. Hab ekj daut twee Wäakj jedonen, dan, na, mie schlepat too sea. Oba Klock 7 oppstonen. Mott ekj oba aul opp Oabeit sennen. Dan well ekj mie wada bestrofen, wan ekj daut nich accomplieren kunn. No, vondoag woa ekj Klock 3 oppstonen. Dan woa ekj Jemeenschoft haben. Un soo es daut, vespräakj wie Gott foaken väle Sachen. Un kjennen dee nich aunhoolen. Ekj deed daut uk soo. Un ekj kjrieech miene Bibel läsen, oba ekj vespräakj Gott väle Sachen. Dan wia mien Patron, bleef ekj to sitten. Un dan feel wie ons emma schwienscha en dee Sachen, waut Gott eejentlich nich velangt von ons. Dee velangt von ons, Schrett fa Schrett to gonen. Wäa wudd jleichen, daut to bewiesen, daut hee fresch well rutgonen? Un dan well foaken. West du eene Entscheidunk träffen vondoag? Wie woaren eene Jebädstiet haben. Oba komm doa väaren. Lua nich soo wiet. aus dit. Wie sent hia nich toom huskaren. Wie sent hia nich toom veuadeelen, daut du wada eene Sind jedonen hast. Wie wellen hia sennen toom halpen. Wie wellen de beese Jeista wajch von ons Läwen. Dee motten rut. Wie sent stoakja aus de beese Jeista. Wie haben Krauft äwa dee, nich dee äwa ons. Wan wie ons loten, jo. Oba wie haben de Vollmacht jekjräajen, om de beese Jeista wajch schekjen. Komm no väaren. Komm no väaren, wan du west fresch eene Entscheidunk moaken. Wie wellen bäden fa die. Komm. Ekj weet, hia sent veleicht de Halft, waut sea Trubbel haben met väle Sachen. Dan lot aunfangen rut to gonen. Un aunfangen een Deenst to deenen. Wan du eene schwoare Tiet hast, du hast nuscht to deenen kunt, sieekj die Help, lot dien Hoat heelen. Un dan fang aun to gonen. Komm. Doa woaren Menschen sennen, dee woaren bäden fa junt. Leida kjennen no väaren komen. Waut Bibelstunden aunleiden, dee kjennen uk no väaren komen, toom bäden. Henj oppläajen. Wie wellen trigj nom